Estamos de vacaciones, amigos, las vacaciones de la construcción. Hola, buenos días, buenas tardes, buenas noches, queridos amigos, donde quiera que se encuentren. Espero que estén muy bien. Sean bienvenidos a este canal, Una Mexicana en Quebec. Y sí, amigos, estamos disfrutando unas bonitas vacaciones. Acá en Quebec se les dan 2 semanas de vacaciones a los trabajadores que laboran en la construcción. Y este año se va a hacer del 20 de julio al 2 de agosto. Hay que tener cuidado porque hay mucho tráfico. Los restaurantes están llenos, los parques también, los lagos, la gente que va a acampar. Así que manejen con cuidado porque ha habido muchos accidentes. Bueno, queridos amigos, espero que les guste este video. Se los hice con mucho cariño. Si les gustó, regálenme un like, comenten y compartan. Y apoyen este canal, suscríbanse, es gratis. Nos vemos en el próximo video. Les envío muchos saludos y un abrazo. Cuídense mucho, hasta la próxima. Y disfruten sus vacaciones. Nosotros también estamos disfrutando de las nuestras. Nos vamos a ir a la isla de Cudres.